Vizita sira hanesan ne'e mak bele hametin ita-nia relasaun iha fronteira. Ita importante mak ne'e, ita tradisaun hanesan, lian hanesan, kór mós hanesan. Importante mak ne'e ita hametin relasaun ida ita iha, nune'e pás, estabilidade ba rai-rua ne'e mak importante. Importante liu mak ida-ne'e. Ita iha fronteira ho sira, i lakleur tan ita sei halo estudu hamutuk ho sira atu buat ne'ebé pás, estabilidade ba ita importante liu. Ne'ebé sira-nia vizita mai, respeita ita-nia vizita ba, i sira mai fila fali. Ida-ne'e mak importante ba rai-rua ne'e atu hametin. Ho reprezentasaun membru governu sira ne'ebá, ho servisu hamutuk ho ita-nia kónsul sira, ita estabelese iha rai-rohan ne'ebá. Atu halo saida? Atu reprezenta ita, para atu kria amizade ba kontinuasaun ba públiku. Hanesan lian ita hanesan, rai ida de'it. Kontinuidade ne'e ba nafatin, ba jerasaun, ita prepara ba futuru jerasaun sira atu mai. Importante mak ida-ne'e. Relasaun entre sira ho ita di'ak, ba ita tama sa'e, ita bá Oekusi, ita presiza sira, sira mai Dili. Ida-ne'e mak importante. Presiza atu tama tan ba ASEAN. Ita tama ba ASEAN, sira mós membru ASEAN ida. Entaun ho ida-ne'e, kónsul sira ne'ebé iha hela NTT ne'e, komesa hahú halo ona servisu ida, preparasaun, apoiu sira-ne'e, tanba sira ohin ita rona dehan katak mais turizmu nian, bele promove mós ita-nia rai ba fali iha fatin sira seluk. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.